Seekor ular mencoba kabur setelah ketahuan memakan telur ayam. Dia mencoba kabur secepat mungkin. Tapi lihat apa yang terjadi. Ups, kepalanya tersangkut. Dia tidak bisa kabur begitu saja. Semakin mencoba melarikan diri, makanannya keluar kembali. Ini dilema yang luar biasa. Sang pemilik telur mencoba mengeluarkan telur dari mulut si ular biar dia bisa kabur. Tetapi sang ular tidak mau kehilangan makanannya. Siapa sangka makan telur bisa membawa masalah besar.